Aluu, kingumut uteqqippugut, Aliikkut aallartippoq. Inuusuttuaranngoriartuaarnerup ilisarnaataanik takusaqassaagut. Pubertetertut isummersortissavagut. Aammalu Glennip ilanngutassiaanik takusaqassaagut. Fakta mikisuaraalluni isiginnaagassiami ilaasoq meeqqanut takussavarput. Ja. Qanoq ateqarpit? Oj. Tikkivi. Naafarneruna. Saminngaannaarpit? Aap, taamaaliorarpugut tassa. Naggataaq. Nuumminngaanneerpugut. Ja, uangalu. Sumi inunngorpit? Maani oqarpugut. Okay. Maani viarsiaraaq. Aap, paasivaat. Tassa. Maani naqaaq. Sumi inunngorpit? Sunaana anersaartorneq qanoq taasarpaat? Ha? Taamatut anersaartorneq qanoq taasarpaat? Naa, eqqumiigisaqalaarama kisianni oqarnianngilanga sunersoq. Ila. Tassa. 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 Nukappiaraavit? Ja. Uanga niviarsiaraavunga. Aap, takusinnaavara. Massakkut oqarfigilaarukku aamma massakkorpiaq ingerlasarpunga. Taava. Uatsila. Takuliu. Uatsila. Uatsila. Asa! Asa! Tukaalaarannguaq perroornerulernissaminut sungiusagaalluni aallartippoq. Suit? Huh? Suit? Hi. Aatsaannguaq takuara nukappiaraq inequgaluarpoq uani oqaluttussaq kisiat qimaasoq. Soqutinngilaq. Ikiorsinnaavakkit. Joo. Misilillugu imatut pisilaarit. Topmodelitut. Nukappiaqqatut pissuseqarpallaarnaq arnatut, so. Imaluunniit. Takuuk arriitsuaqarsuarmik. Imaaliguit, imaaliguit, imatut pisullutit. Misiliuk, ilikkassavat. Pitsaanerulaarpoq. Ilikkariartuaarpat. Aamma naggataa immaqa massakkut ilikkarsimassavat. Torrak, tassa taama ullut tamaasa misilittaasaruit ilikkassavat. Ila. Taava una attoqqissanngilaq ila. Imaaliortassanngilaq. Kakkissiortassanngilaq. Naggataarniarimi, naggataarniarimi. Naggataarniarimi. Kisianni kakkitsigissaatit, kakkissiorneq ila. Tassa pinnersaqartumik. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisoq, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Igasoq imaaliorpoq. Igasoq imaaliorpoq. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisoq, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Qanormiut imaaliorput? Qanormiut imaaliorput? Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisoq, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Allaffimmiut imaaliorpoq. Allaffimmiut imaaliorpoq. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisoq, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Teaterertut imaaliorput. Teaterertut imaaliorput. Pisuttuarpunga eqqarsalerama, inersimasut ullaakkut sumunnartarnersut. Paasilerpara ulapputtaqisoq, assigiinngeqisunik suliaqarlutik. Igasoq imaaliorpoq. Qanormiut imaaliorput? Allaffimmiooq imaaliorpoq. Teaterertut imaaliorput. Ukioq ataaseq qaangiummat aajuna. Wow. Aa, pinnerlisimasutit. Ajuutigilerpakkit. Ka. Kisianni illit ajuutigiviuk? Oh. Maannarpallaarpit? Ukioq ataaseq qaangiuppoq, inequgeruloortarnama. Taamani uanga alla. Kisianni uanga allanngornikkut. Inequnaruloorlunga. Suli uanga. Suli maajunnaaqaaq. Suli. Uanga maajunnarnikuunngilanga. Qaa, ee. Aallaqqaataaniarpugut. Uanga tikkilik. Assut ipeqaqaat. Uanga attorusunngilakka assut taakku peqartigit. Illit aamma imaalisarnikuuvutit. Aa, aluppiuk? Ila. Uanga alunneq ajorpara. Sunaana nukappiaraq? Aa, qaa, ee, suli asagakkit. Aa, isiginnaartitsilaarluni nuann. Qanoq aamma ilumoortuugaluaruni. Aja, kakkissiortartukasak nallinnut. Kakkissiortangaarami immaqa qingaasik pisuulaarluni. Allilaartoorluni qingaat putua. Qanormitaava pupatiitilerluni eqqarsarnarpa? Taakkua takulaariartigit. Puparneq eqqartulerparput. Naja, illit qanga pupalerpit? Puparnerpungami. Kisianni anaanaga errueqqugaangamik imaattarpunga. Suliarinagit qimaassuunga. Suliarissavakka. Naamik. Suliarissanngilakka. Qimaassuunga. Anaanakamatsilaarlugu. Uanga ilissinni nukarliugama. Suli pupalinngilanga. Pupatut. Yeah. Uagut puparunnaareerut illit pupalerlutit aallartissaat. Qanoq ajor. Pupatut. Narralaarput. Uanga Ineruulaniittaratta taava piareersarluta pinnersarluta. Taava anaana nueriassaaq oqarlunilu: Aa, qarlippaalerniaruk qiianartorujussuuvoq taqqama. Taava uanga: Ilissi meeraagallarsi perruulaartarneq ajorassi. Taava anaanaga: Naamik, uagut ukortarnikuuvugut, una, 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 perroorniluunniit piffissarinngilarput. Taamaniugamimi massakkuuvoq paasilaarnga. Taava. Taava. Qarlippaa ateriarlugit ingerlasuusaarama busstoppimut. Taava busstoppimi qarlippaat peerukkit. Ineruulanut kassaanga qarlippaaqqaarnanga. Oo. Uagut pupakasattagut paasineqassanatalu. Ila. Aali misilitassagut misilikkusukkigut. Inuunerput ammalaarlugu. Aja, timerput massakkut allanngoriartortoq. Paasilaassagaluaramitigu. Tassaqaaq uanga anaanaga puparnikuuvoq. Ila. Uangammik. Qanormi taamani meeraagallaarami qanoq nuannisartarpa? Ila. Immaqa errueruvoq. Errueruvoq. Nipilersuutigalugu erruik. Kaluttuutigalugu. Immaqami una aamma sianiginiaraatigut. Immaqa soorlu meeraagallarami misilinnikuugamikku taava. Arlaannik ajutoorsimallutik taava uagut soorlu. Naamik taamaaliussanngilasi, taamaalioqqusaanngilasi, soorlu. Ajutuunnginniassagut. Immaqa sianiginiaannaraatigut. Taamaassimavoq. Nalunaqaaq. Inuuneq tassa taamaappoq. Pupattut. Pupassamaartoq. Pupattut. Pupassamaartoq. Ajunngilarmi taannaqa puparnissaq. Klinip ilanngutassiaa takulerparput. Taakkua nukkilut qanormitaava issappat? Turn it up. Big wheels. Bye. Immaqa nerilaartuuvoq. No. Oi, soqarpa? Oh, rimula. Taqussat. Guuti. Taqussannit tuninngaat. Ilumoortumik. Qivittuuit. Angakkoq, qivittuunngitsoq. Okay. Taqusiappisinnaavakka. Immaqa. Taava kisianni ataaseq pissaaq. Okay. Allisimangaaravit. Naatsissakka. Ikinittoqarpoq, mersornikuuvunga. Okay. Immaqaluunniit ullut arlaanni. Illuarput. One, two, three, four! Well, she was just 17. You know what I mean. And the way she looked was way beyond compare. So how could I dance with another? Oh, when I saw her standing there. Well, she looked at me, and I could see that before too long I'd fall in love with her. She wouldn't dance with another. Oh, when I saw her standing Klinimi taavaana qanoq sanasartoq. Inorujussuanngoruna, inuaranngoruna. Imatulluunniit sigilerukku imalulluunniit. Ilami taakku. Simba! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tem, vai! Sábado na balada, o quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Nunatsinni pinnguartarfiit amerlanerulaassagaluaramik. Taama pinnguartarfimmi pinnguarluni nuannertigisoq. Pilukakkatta nuann. Ui. Naja, illimmi aamma erinarsorniartutit. Sunami atorniarit? Fantanniarpunga. Ja, appinnariarit. Suaniussualiatussuaq, Françoisniussuaniatussuaq, Uniussuaq, Uniussuaq, François, Françoistussuaq, Uniussuaq, Uniussuaq, François. Niussualissuunne, niussualissuunne, jume, François, ujete, ujete, uje. Aliikkut naalereerpoq aasiit, tulliani isiginnaaqqinniarisi, meeqqat. Bye!